Psaume 51. Fais-moi grâce, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. Contre toi, toi seul, j'ai péché et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, irréprochable dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur, fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, et efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle au-dedans de moi un esprit ferme. Ne me rejette pas loin de ta face, et ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies aux transgresseurs, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue chantera hautement ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Car tu ne prends pas plaisir au sacrifice. Si je t'offrais un holocauste, tu n'y aurais pas de complaisance. Le sacrifice qui plaît à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne méprises pas un cœur brisé et contrit. Dans ta bonté, fais du bien à Sion, bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes toutes entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 32. Heureux celui dont la transgression est pardonnée, dont le péché est couvert. Heureux l'homme à qui l'Éternel ne compte pas l'iniquité, et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude. Tant que je me suis tu, mes os se consumaient dans mes gémissements tout le jour. Car jour et nuit, ta main s'apesantissait sur moi, ma vigueur se changeait en une sécheresse d'été. Je t'ai fait connaître mon péché, je n'ai pas caché mon iniquité. J'ai dit, j'avouerai mes transgressions à l'Éternel. Et toi, tu as pardonné l'iniquité de mon péché. C'est pourquoi tout homme pieux te priera au temps convenable, et quand les grandes eaux déborderaient, elles ne l'atteindraient pas. Tu es ma cachette, tu me gardes de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance. Je t'instruirai et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai le regard sur toi. Ne soyez pas comme le cheval ou le mulet sans intelligence. Il faut les refréner avec un mors et une bride, sinon ils n'obéissent pas. Beaucoup de douleurs atteignent le méchant, mais celui qui se confie en l'Éternel est environné de sa grâce. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel et soyez dans l'allégresse. Poussez des cris de joie, vous tous qui êtes droits de cœur. Psaume 130. Du fond de l'abîme je t'invoque, ô Éternel. Seigneur, écoute ma voix, que tes oreilles soient attentives à la voix de mes supplications. Si tu gardais le souvenir des iniquités, Éternel, Seigneur, qui pourrait subsister? Mais auprès de toi se trouve le pardon, afin qu'on te craigne. J'espère en l'Éternel de toute mon âme, et je m'attends à sa parole. Mon âme compte sur le Seigneur plus que les gardes ne comptent sur le matin, plus que les gardes ne comptent sur le matin. Israël, mets ton espoir en l'Éternel. Car avec l'Éternel est la bonté, et avec lui abondante rédemption. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses iniquités. Psaume 38. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur, car tes flèches m'ont atteint, et ta main s'est apaisantie sur moi. Il n'y a rien de sain dans ma chair, à cause de ton courroux. Il n'y a pas de vigueur dans mes os, à cause de mon péché. Car mes iniquités s'élèvent au-dessus de ma tête. Comme un lourd fardeau, elles sont trop pesantes pour moi. Mes plaies sont infectées et purulentes par l'effet de ma folie. Je suis courbé, abattu au dernier point. Tout le jour je marche dans la tristesse. Mes reins sont remplis d'une ardeur brûlante, et il n'y a rien de sain dans ma chair. Je suis sans force, entièrement brisé. Le trouble de mon cœur me fait gémir. Seigneur, tous mes désirs sont devant toi, et mes soupirs ne te sont pas cachés. Mon cœur est agité, ma force m'abandonne, et la lumière de mes yeux n'est plus même avec moi. Mes amis et mes compagnons s'éloignent de ma plaie, et mes proches se tiennent à distance.
Ceux qui en veulent à ma vie tendent leurs pièges, ceux qui cherchent mon malheur disent des méchancetés et méditent toute la journée des tromperies. Et moi, je suis comme un sourd qui n'entend pas, comme un muet qui n'ouvre pas la bouche. Je suis comme un homme qui n'entend pas, et dans la bouche duquel il n'y a point de réplique. Éternel, c'est en toi que j'espère. C'est toi, Seigneur mon Dieu, qui répondra, car je dis, qu'il ne se réjouisse pas à mon sujet. Quand mon pied chancelle, qu'il ne s'élève pas contre moi, car je suis près de tomber, et ma douleur est toujours devant moi. Car je confesse mon iniquité, je suis dans l'angoisse à cause de mon péché. Et mes ennemis sont pleins de vie, pleins de force. Ceux qui me haïssent sans cause sont nombreux. Ceux qui me rendent le mal pour le bien m'accusent parce que je recherche le bien. Ne m'abandonne pas, Éternel. Mon Dieu, ne t'éloigne pas de moi. Hâte-toi de me secourir, Seigneur, mon salut. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Dans ta fidélité et dans ta justice, réponds-moi. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il écrase ma vie contre terre, il me fait habiter dans les ténèbres comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Et mon esprit est abattu en moi, mon cœur est troublé au-dedans de moi. Je me souviens des jours d'autrefois. Je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme soupire après toi comme une terre desséchée. Hâte-toi de me répondre, Éternel, mon esprit défaille. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi entendre dès le matin ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève mon âme vers toi. Délivre-moi de mes ennemis, Éternel. C'est auprès de toi que je cherche un refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur un terrain uni. À cause de ton nom, Éternel, conserve-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis et fais périr tous ceux qui pressent mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu discernes de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu connais toutes mes voies. Car la parole n'est pas encore sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Science trop merveilleuse pour moi, trop élevée pour que je puisse l'atteindre. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira, et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, et la nuit sera ma lumière autour de moi, même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi, et la nuit brille comme le jour, les ténèbres sont comme la lumière. Car tu as formé mes reins, tu m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue parce que je suis une création merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et je le sais profondément. Mon squelette n'était pas caché devant toi, lorsque j'étais fait dans le lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Tes yeux me voyaient déjà sans forme, et dans ton livre étaient tous les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Ô Dieu, tes pensées me sont si précieuses, quel en est le nombre? Si je les compte, elles surpassent le sable. Quand je m'éveille, je suis encore avec toi. Ô Dieu, ne ferais-tu pas mourir les méchants? Éloigne-toi de moi, vous qui êtes sanguinaires, car ils parlent de toi avec méchanceté. Tes ennemis usent ton nom à vide. Éternel, ne haïrai-je pas ceux qui te haïssent? N'éprouverai-je pas du dégoût pour tes adversaires? Je les hais d'une haine parfaite, je les regarde comme mes ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées anxieuses. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi dans la voie éternelle. Psaume 25. En toi, Éternel, mon Dieu, j'ai confiance. Que je ne sois pas confus, que mes ennemis ne triomphent pas de moi. Nul de ceux qui espèrent en toi ne sera confus, ceux qui sont perfides sans cause seront confondus. Éternel, fais-moi connaître tes voies, enseigne-moi tes sentiers.
Conduis-moi dans ta vérité et instruis-moi, car tu es Dieu qui me sauve, et j'espère en toi tout le jour. Éternel, souviens-toi de ta miséricorde et de tes grâces, car elles sont de toute éternité. Ne te souviens pas des péchés de ma jeunesse, ni de mes transgressions. Selon ta bonté, souviens-toi de moi, pour ta bonté éternelle. Bon et droit est l'Éternel. Aussi enseigne-t-il la voie aux pécheurs. Il conduit les humbles dans la justice. Il enseigne aux humbles sa voie. Toutes les voies de l'Éternel sont miséricorde et fidélité pour ceux qui gardent son alliance et ses commandements. Pour l'amour de ton nom éternel, pardonne mon iniquité, car elle est grande. Quel est l'homme qui craint l'Éternel? Il lui enseignera la voie qu'il devra choisir. Il aura une vie heureuse, et sa postérité héritera du pays. L'Éternel est intime avec ceux qui le craignent, et il leur fait connaître son alliance. Mes yeux sont toujours tournés vers l'Éternel, car il tirera mes pieds du filet. Tourne-toi vers moi, aie pitié de moi, car je suis solitaire et malheureux. Les angoisses de mon cœur augmentent. Délivre-moi de mes détresses. Vois ma misère et ma peine, et pardonne tous mes péchés. Vois combien mes ennemis sont nombreux, et de quel acharnement ils me haïssent. Garde mon âme, et délivre-moi. Que je ne sois pas confus, puisque je cherche un refuge en toi. Que l'intégrité et la droiture me gardent, car mon espérance est en toi. Rachète Israël, ô Dieu, de toutes ses détresses. Psaume 41. Heureux celui qui a égard aux pauvres. L'Éternel le délivrera au jour du malheur. L'Éternel le gardera, le conservera en vie. Il sera heureux sur la terre, et tu ne le livreras pas au gré de ses ennemis. L'Éternel le soutiendra sur le lit de la douleur. Tu le rétabliras complètement dans sa maladie. J'ai dit, grâce, Éternel, guéris-moi, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis disent du mal de moi. Quand mourra-t-il, et sa gloire s'éteindra-t-elle? Celui qui vient me visiter parle de vanité. Son cœur amasse l'iniquité dans son intérieur, puis il sort, et il le publie. Tous mes ennemis chuchotent ensemble contre moi. Ils imaginent le malheur de moi, disant « Maladie funeste s'est attachée à lui. Il est couché, il ne se relèvera plus. » Même l'homme de ma paix, en qui j'avais confiance, qui mangeait mon pain, a levé le talon contre moi. Mais toi, Éternel, sois-moi miséricordieux, relève-moi, et je leur rendrai ce qui leur est dû. Par là je connais que tu m'aimes, mon ennemi ne triomphe pas de moi. Quant à moi, tu me soutiens dans mon intégrité, et tu me places pour toujours en ta présence. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité. Amen. Amen. Psaume 86. Éternel, écoute-moi et réponds-moi, car je suis pauvre et nécessiteux. Garde mon âme, car je suis pieux. Sauve ton serviteur qui se confie en toi, toi qui es mon Dieu. Aie pitié de moi, Seigneur, car je t'invoque tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car vers toi, Seigneur, j'élève mon âme. Car tu es bon, Seigneur, tu pardonnes, tu es riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, écoute ma prière, sois attentif à la voix de mes supplications. Au jour de ma détresse, je t'invoque, car tu me réponds. Seigneur, nul n'est semblable à toi parmi les dieux, et il n'y a point d'œuvre comme la tienne. Toutes les nations que tu as faites viendront s'incliner devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom. Car tu es grand et tu fais des miracles. Tu es Dieu seul. Enseigne-moi ta voie, Éternel. Je marcherai dans ta fidélité. Donne-moi un cœur uni pour que je craigne ton nom. Je te louerai de tout mon cœur, Seigneur, mon Dieu. Je glorifierai ton nom à toujours. Car ta bonté envers moi est grande, et tu me délivres des profondeurs du séjour des morts. Ô Dieu, les orgueilleux s'élèvent contre moi. Une troupe de violents cherche ma vie, et ils ne placent pas toi devant leurs yeux. Mais toi, Seigneur, tu es un Dieu compatissant et miséricordieux, lent à la colère, riche en bonté et en fidélité. Tourne-toi vers moi, aie pitié de moi. Donne ta force à ton serviteur, et sauve le fils de ta servante. Donne-moi un signe favorable, qu'ils le voient et rougissent, ceux qui me haïssent. Car toi, Éternel, tu me secourras et tu me consoleras. Psaume 69. Sauve-moi, ô Dieu, car les eaux menacent ma vie. Je m'enfonce dans la fange, sans pouvoir me tenir debout.
Je suis entré dans les eaux profondes, le torrent m'entraîne. Je suis épuisé d'avoir crié, ma gorge est en feu, mes yeux se consument dans l'attente de mon Dieu. Ceux qui me haïssent sans cause sont plus nombreux que les cheveux de ma tête. Ceux qui veulent me perdre, qui sont mes ennemis à tort, sont puissants. Je suis forcé de restituer ce que je n'ai pas dérobé. Ô Dieu, tu connais ma folie, et mon péché ne t'est point caché. Seigneur, Éternel des armées, que ceux qui espèrent en toi ne rougissent pas à cause de moi. Dieu d'Israël, que ceux qui te cherchent ne rougissent pas à cause de moi. Car c'est pour toi que je porte l'opprobre, que la honte couvre mon visage. Je suis devenu un étranger pour mes frères, un étranger pour les fils de ma mère. Car le zèle de ta maison me dévore, et les outrages de ceux qui t'insultent tombent sur moi. Quand je pleure et que je jeûne, on me dit l'insulte. Quand je mets le sac pour vêtements, on se moque de moi. Ceux qui sont assis à la porte parlent de moi, et je suis le chant des ivrognes. Mais moi, je t'invoque, Éternel, au temps de ta faveur. Ô Dieu, réponds-moi par ta grande bonté, par ton salut assuré. Tire-moi de la fange, et que je ne m'enfonce pas. Que je sois délivré de mes ennemis et des eaux profondes. Que le torrent ne m'entraîne pas, que l'abîme ne me ferme pas la bouche, que le puits ne referme pas sur moi sa gueule. Écoute-moi, Éternel, car ta bonté est favorable. Tourne-toi vers moi selon la grandeur de tes miséricordes. Ne cache pas ta face à ton serviteur, car je suis en détresse. Réponds-moi vite, approche-toi de mon âme, rachète-la, délivre-moi à cause de mes ennemis. Tu connais l'opprobre que je souffre, la honte et la confusion. Tous mes adversaires sont devant toi. L'opprobre a brisé mon cœur, et je suis malade. J'attendais qui me plaignît, et il n'y en a point, des consolateurs, et je n'en ai pas trouvé. On met du fiel dans mon mets, et, pour apaiser ma soif, on me donne du vinaigre à boire. Que leur table soit pour eux un piège, et que le bienfait devienne un loyer, que leurs yeux s'obscurcissent pour ne plus voir, que leur dos se courbe toujours. Déverse sur eux ta fureur, et que ton ardente indignation les atteigne. Que leur palais soit désert, que leur tente n'ait plus d'habitants, car ils persécutent celui que tu frappes, ils racontent la douleur de ceux que tu tourmentes. Ajoute crime sur crime, et qu'ils ne soient point admis à ta justice, qu'ils soient effacés du livre de vie, et qu'ils ne soient pas inscrits avec les justes. Mais moi, je suis affligé et souffrant. Que ton salut, ô Dieu, me mette en sûreté. Je louerai le nom de Dieu par un cantique, je le magnifierai par des actions de grâce. Cela est agréable à l'Éternel plus qu'un taureau avec cornes et sabots. Les humbles le verront et se réjouiront. Vous qui cherchez Dieu, que votre cœur revive. Car l'Éternel écoute les nécessiteux et il ne méprise pas ses captifs. Que les cieux et la terre le louent, les mers et tout ce qui y remue. Car Dieu sauvera Sion et rebâtira les villes de Juda. On y habitera et on les possédera. La postérité de ses serviteurs en héritera, et ceux qui aiment son nom y demeureront. Psaume 40. J'ai espéré l'Éternel avec patience. Il s'est penché vers moi, il a entendu mon cri. Il m'a retiré de la fosse de destruction, du bourbier fangeux. Il a posé mes pieds sur le roc, il a affermi mes pas. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup le verront et craindront, et se confieront en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance, et qui ne se tourne pas vers les orgueilleux et les menteurs. Éternel, mon Dieu, tu as multiplié tes merveilles et tes pensées envers nous, nul ne peut te comparer. Je voudrais les publier et les dire, mais elles sont trop nombreuses pour les raconter. Tu n'as désiré ni sacrifice ni offrande, tu m'as ouvert les oreilles. Tu n'as demandé ni holocauste ni sacrifice pour le péché. Alors j'ai dit, voici, je viens, il est écrit de moi dans le rouleau du livre. Mon Dieu, je veux faire ta volonté, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voilà, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne cache pas ta justice au fond de mon cœur. Je publie ta fidélité et ton salut. Je ne dissimule pas ta bonté et ta vérité devant la grande assemblée. Toi, Éternel, ne me refuse pas tes compassions. Que ta bonté et ta fidélité me gardent toujours. Car des maux sans nombre m'environnent, mes iniquités m'atteignent, et je ne puis voir. Elles sont plus nombreuses que les cheveux de ma tête,
et mon cœur m'abandonne. Agrée-toi, Éternel, de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Que tous ensemble, ils soient honteux et confus, ceux qui cherchent ma vie pour la détruire. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent mon malheur. Qu'ils soient stupéfaits à cause de leur honte, ceux qui me disent « Ah, ah !» Que tous ceux qui te cherchent se réjouissent et soient dans l'allégresse en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel ! Moi je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon secours et mon libérateur. Mon Dieu, ne tarde pas. » Psaume 31. En toi, Éternel, j'ai placé mon refuge, que jamais je ne sois confus. Délivre-moi dans ta justice. Incline ton oreille vers moi, hâte-toi de me délivrer. Sois pour moi un rocher protecteur, une forteresse où je sois sauvé. Car tu es mon rocher et ma forteresse. Pour l'amour de ton nom, conduis-moi et guide-moi. Tire-moi du filet qu'ils m'ont tendu, car tu es ma retraite. Je remets mon esprit entre tes mains. Tu me délivreras, Éternel, Dieu de vérité. Je hais ceux qui s'attachent à des vanités trompeuses. Moi, je me confie en l'Éternel. Je serai dans l'allégresse, et je me réjouirai de ta bonté, car tu as vu ma misère, tu as connu les angoisses de mon âme. Tu ne m'as pas livré aux mains de l'ennemi, tu as mis mes pieds au large. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis dans la détresse. Mon œil, mon âme et mon corps dépérissent de chagrin. Ma vie se consume dans la douleur, et mes années dans les soupirs. Ma force est épuisée par mon iniquité, et mes os dépérissent. À cause de tous mes ennemis, je suis un objet d'opprobre pour mes voisins, et de terreur pour mes amis. Ceux qui me voient dans la rue fuient loin de moi. J'ai été oublié des cœurs comme un mort, je suis comme un vase brisé. Car j'entends les calomnies de plusieurs, l'épouvante de tous côtés. Ils se concertent contre moi, ils complotent de m'ôter la vie. Mais moi, je me confie en toi, Éternel. Je dis, tu es mon Dieu. Mes destinées sont dans ta main. Délivre-moi de la main de mes ennemis et de mes persécuteurs. Fais luire ta face sur ton serviteur, sauve-moi par ta bonté. Éternel, que je ne sois pas confus quand je t'invoque. Que les méchants soient confondus, qu'ils descendent en silence au séjour des morts. Que les lèvres menteuses soient muettes, elles qui parlent avec arrogance contre le juste, avec orgueil et mépris. Oh, quelle est grande ta bonté, que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu témoignes à ceux qui cherchent en toi un refuge à la vue des fils des hommes. Tu les caches dans le secret de ta présence, loin des intrigues des hommes. Tu les mets à couvert dans une tente, loin des langues qui les attaquent. Béni soit l'Éternel, car il m'a montré les merveilles de sa bonté quand j'étais dans une ville assiégée. Je disais dans mon effroi, « Je suis rejeté de devant tes yeux. » Mais tu as entendu la voix de mes supplications quand j'ai crié vers toi. Aimez l'Éternel, vous tous ses saints. L'Éternel garde les fidèles, et il punit sévèrement les orgueilleux. Fortifiez-vous et que votre cœur s'affermisse, vous tous qui espérez en l'Éternel. Psaume 103. Mon âme bénit l'Éternel, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice et droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moïse, ses œuvres aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans cesse, il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous punit pas selon nos iniquités. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, ainsi l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Dès que le vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus.
Mais la bonté de l'Éternel durera toujours pour ceux qui le craignent, et sa justice pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance et se souviennent de ses commandements pour les accomplir. L'Éternel a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, qui êtes puissants en force et qui exécutez sa parole, obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, qui êtes ses serviteurs et qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux de sa domination. Mon âme, bénis l'Éternel. Psaume 102. Éternel, écoute ma prière, et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne me cache pas ta face au jour de ma détresse. Incline vers moi ton oreille au jour où je t'invoque. Hâte-toi de me répondre, car mes jours s'évanouissent comme la fumée, et mes os sont brûlants comme un foyer. Mon cœur est flétri et desséché comme l'herbe. J'oublie de manger mon pain. Dans ma détresse, je gémis, et je suis réduit à la peau et aux os. Je ressemble au hibou du désert, à la chouette des ruines. Je veille, et je suis comme l'oiseau solitaire sur le toit. Tout le jour, mes ennemis m'insultent, ceux qui me maudissent jurent par mon nom. Je mange de la cendre comme du pain, et je mêle des larmes à ma boisson, à cause de ton indignation et de ta colère, car tu m'as enlevé et jeté au loin. Mes jours sont comme l'ombre qui décline, et je me dessèche comme l'herbe. Mais toi, Éternel, tu règnes à toujours, et ton souvenir dure de génération en génération. Tu te lèveras, tu auras compassion de Sion, car il est temps de lui faire grâce, car le terme est venu, car tes serviteurs chérissent ses pierres et ont pitié de sa poussière. Les nations craindront le nom de l'Éternel, et tous les rois de la terre ta gloire. Quand l'Éternel rebâtira Sion, il apparaîtra dans sa gloire. Il se tournera vers la prière des délaissés, et il ne méprisera pas leur prière. Que cela soit écrit pour la génération future, et que le peuple qui sera créé loue l'Éternel, car il regarde du lieu élevé de sa sainteté. L'Éternel abaisse ses regards des cieux sur la terre, pour entendre les gémissements des captifs, pour délivrer ceux qui sont voués à la mort, afin qu'on publie en Sion le nom de l'Éternel, et sa louange dans Jérusalem, quand les peuples s'assembleront, et les royaumes, pour servir l'Éternel. Il a abattu ma force en chemin, il a abrégé mes jours. J'ai dit, mon Dieu, ne m'enlève pas à la moitié de mes jours. Tes années durent de génération en génération. Tu as autrefois fondé la terre, et les cieux sont l'œuvre de tes mains. Ils périront, mais toi tu subsistes. Ils s'useront tous comme un vêtement. Tu les changeras comme un habit, et ils seront changés. Mais toi, tu es le même, et tes années ne finiront point. Les fils de tes serviteurs habiteront le pays, et leur postérité sera affermie devant toi. Psaume 106. Louez l'Éternel. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car sa bonté dure à toujours. Qui dira les actes puissants de l'Éternel, qui publiera toute sa louange? Heureux ceux qui observent ce qui est droit, qui pratiquent la justice en tout temps. Souviens-toi de moi, Éternel, selon ta faveur envers ton peuple. Visite-moi par ton salut, afin que je voie le bonheur de tes élus, que je me réjouisse de la joie de ta nation, que je me glorifie avec ton héritage. Nous avons péché comme nos pères, nous avons commis l'iniquité, nous avons agi méchamment. Nos pères en Égypte ne furent pas attentifs à tes merveilles. Ils ne se souvinrent pas de la multitude de tes bontés, et ils se rebellèrent près de la mer Rouge. Mais il les sauva pour l'amour de son nom, afin de faire connaître sa puissance. Il menaça la mer Rouge, et elle se dessécha, et il les fit marcher par les abîmes comme par un désert. Il les sauva de la main de celui qui les haïssait, et les racheta de la main de l'ennemi. Les eaux couvrirent leurs adversaires, il n'en resta pas un seul. Alors ils crurent à ses paroles, ils chantèrent sa louange. Bientôt ils oublièrent ses œuvres, ils n'attendirent pas l'accomplissement de son dessein. Ils se livrèrent à la convoitise dans le désert, et tentèrent Dieu dans la solitude. Il leur accorda ce qu'ils demandaient, mais il envoya une plaie qui les consuma. Ils furent jaloux de Moïse dans le camp, et d'Aaron le saint de l'Éternel. La terre s'ouvrit et engloutit Dathan, et elle couvrit l'assemblée d'Abiram. Le feu s'alluma dans leur assemblée, la flamme consuma les méchants. Ils firent un veau au Horeb, et se prosternèrent devant une image de fonte. Ils échangèrent leur gloire contre la figure d'un bœuf
qui mangent l'herbe. Ils oublièrent Dieu, leur Sauveur, qui avait fait de grandes choses en Égypte, des miracles dans le pays de Cham, des prodiges sur la mer Rouge. Il parla de les exterminer. Mais Moïse, son élu, se tint à la brèche devant lui pour détourner sa fureur et l'empêcher de les détruire. Ils méprisèrent le pays désirable, ils ne crurent pas à sa parole. Ils murmurèrent dans leur tente, ils n'obéirent pas à la voix de l'Éternel. Il leva la main pour jurer de les faire tomber dans le désert, de faire tomber leur postérité parmi les nations et de les disperser dans les pays. Ils s'attachèrent à Baal-Péor et mangèrent des victimes sacrifiées à des morts. Ils irritèrent l'Éternel par leurs actions, et une plaie éclata parmi eux. Phiné se leva et intervint, et la plaie s'arrêta. Cela lui fut imputé à justice, de génération en génération, à toujours. Ils irritèrent l'Éternel aux eaux de Mériba, et Moïse fut affligé à cause d'eux, car ils aigrirent son esprit, et il parla légèrement de ses lèvres. Ils ne détruisirent pas les peuples que l'Éternel leur avait ordonné de détruire, mais ils se mêlèrent avec les nations, et ils apprirent leurs œuvres. Ils servirent leurs idoles, qui furent pour eux un piège. Ils sacrifièrent leurs fils et leurs filles aux démons. Ils répandirent le sang innocent, le sang de leurs fils et de leurs filles, qu'ils sacrifièrent aux idoles de Canaan, et le pays fut profané par le sang. Ils se souillèrent par leurs œuvres, ils se prostituèrent par leurs actions. La colère de l'Éternel s'enflamma contre son peuple, et il eut en horreur son héritage. Il les livra entre les mains des nations, ceux qui les haïssaient dominèrent sur eux. Leurs ennemis les opprimèrent, et ils furent humiliés sous leurs mains. Bien des fois il les délivra, mais ils se rebellèrent contre lui par leurs desseins, et ils furent abaissés par leur iniquité. Néanmoins, il regarda leur détresse, quand il entendit leurs cris. Il se souvint en leur faveur de son alliance, et il eut compassion selon la grandeur de sa bonté. Il leur fit trouver miséricorde auprès de tous ceux qui les avaient emmenés captifs. Sauve-nous, Éternel, notre Dieu, et rassemble-nous du milieu des nations, afin que nous célébrions ton saint nom et que nous mettions notre gloire à te louer. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité, et que tout le peuple dise « Amen ». Louez l'Éternel. Psaume 60, 19. Ô Dieu, les nations sont entrées dans ton héritage. Elles ont profané ton saint temple. Elles ont mis Jérusalem en monceau de ruines. Elles ont livré les cadavres de tes serviteurs en pâture aux oiseaux du ciel, la chair de tes fidèles aux bêtes de la terre. Elles ont répandu leur sang comme de l'eau autour de Jérusalem, et il n'y a personne pour les ensevelir. Nous sommes un objet d'opprobre pour nos voisins, de moquerie et de risée pour ceux qui nous entourent. Jusque à quand, Éternel, seras-tu irrité sans cesse? Ta jalousie brûlera-t-elle comme un feu? Répands ta fureur sur les nations qui ne te connaissent pas, sur les royaumes qui n'invoquent pas ton nom, car elles ont dévoré Jacob et elles ont désolé sa demeure. Ne te souviens pas contre nous des iniquités de nos ancêtres. Que tes compassions viennent en hâte au-devant de nous, car nous sommes bien malheureux. Secours-nous, Dieu de notre salut, pour la gloire de ton nom. Délivre-nous et pardonne nos péchés, pour l'amour de ton nom. Pourquoi les nations diraient-elles, où est leur Dieu? Qu'on connaisse parmi les nations, sous nos yeux, la vengeance du sang de tes serviteurs qui a été répandu. Que le gémissement des captifs parvienne jusqu'à toi. Selon la grandeur de ton bras, conserve ceux qui sont voués à la mort. Rends à nos voisins 7 fois dans leur sein l'opprobre qu'ils t'ont fait, Seigneur. Et nous, ton peuple et le troupeau de ton pâturage, nous te célébrerons à toujours. De génération en génération, nous publierons tes louanges. Psaume 90. Seigneur, tu as été pour nous une demeure de génération en génération. Avant que les montagnes fussent nées et que tu eusses créé la terre et le monde, d'éternité en éternité tu es Dieu. Tu fais rentrer les hommes dans la poussière et tu dis « Retournez, fils de l'homme ». Car 1000 ans à tes yeux sont comme le jour d'hier quand il est passé, et comme une veille de la nuit. Tu les emportes comme un songe au réveil. Au matin, ils sont comme l'herbe qui passe. Le matin, elle fleurit et passe. Le soir, elle est fanée et sèche. Nous sommes consumés par ta colère, et nous sommes terrifiés par ton courroux. Tu mets devant toi nos iniquités et nos fautes cachées à la lumière de ta face.
Tous nos jours disparaissent à cause de ta fureur. Nous consumons nos années comme un soupir. Les jours de nos années s'élèvent à 70 ans, et pour les plus robustes à 80 ans, et l'orgueil qu'on en tire n'est que peine et misère, car il passe vite et nous nous envolons. Qui connaît la force de ta colère et ton courroux selon la crainte qui t'est due? Enseigne-nous à compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Reviens, Éternel. Jusques à quand? Aie compassion de tes serviteurs. Rassasie-nous dès le matin de ta bonté, et nous chanterons et nous nous réjouirons tous les jours de notre vie. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humiliés, autant d'années que nous avons vu le malheur. Que ton œuvre se manifeste à tes serviteurs et ta gloire à leurs fils. Que la grâce de l'Éternel notre Dieu soit sur nous. Affermis pour nous l'œuvre de nos mains. Oui, affermis l'œuvre de nos mains. Psaume 39. J'ai dit, je veillerai sur mes voies, de peur de pécher par ma langue. Je mettrai un frein à ma bouche tant que le méchant sera devant moi. Je suis resté muet, silencieux. Je me suis tu sur le bien même, et ma douleur s'est aggravée. Mon cœur s'est échauffé au-dedans de moi. Un feu s'est allumé dans ma méditation, et j'ai parlé avec ma langue. Éternel, fais-moi connaître ma faim, et quelle est la mesure de mes jours. Que je sache combien je suis fragile. Voici, tu as fait mes jours comme un empan, et ma durée est comme un rien devant toi. Oui, tout homme debout n'est que vanité. Oui, l'homme se promène comme une ombre. Oui, il s'agite vainement. Il amasse, et il ne sait qui recueillera. Et maintenant, Seigneur, qu'est-ce que j'attends? Mon espérance est en toi. Délivre-moi de toutes mes transgressions. Ne me livre pas à l'opprobre de l'insensé. Je me suis tu, je n'ouvre pas la bouche, car c'est toi qui agis. Détourne de moi tes coups. Je succombe sous les attaques de ta main. Quand tu châties l'homme en le punissant pour son iniquité, tu détruis comme la teigne ce qu'il a de plus précieux. Oui, tout homme n'est qu'un souffle. Écoute ma prière, Éternelle. Prête l'oreille à mon cri. Ne sois pas sourde à mes larmes, car je suis un étranger chez toi, un hôte comme tous mes pères. Détourne de moi ton regard, afin que je reprenne courage, avant que je m'en aille et que je ne sois plus. Psaume 78. Mon peuple, écoute mon enseignement. Prêtez l'oreille aux paroles de ma bouche. J'ouvre ma bouche pour une parabole. Je publie les énigmes d'autrefois, ce que nous avons entendu et connu, ce que nos pères nous ont raconté. Nous ne le cacherons point à leurs enfants. Nous redirons à la génération future les louanges de l'Éternel, sa puissance et les prodiges qu'il a opérés. Il a établi un témoignage en Jacob, il a mis une loi en Israël, et il a ordonné à nos pères de l'enseigner à leurs enfants, afin que la génération future le connût, les enfants qui naîtraient ensuite, qui à leur tour le racontassent à leurs enfants, afin qu'ils missent en Dieu leur confiance, qu'ils n'oubliassent pas les œuvres de Dieu, et qu'ils observassent ses commandements, afin qu'ils ne fussent pas, comme leur père, une génération indocile et rebelle, une génération dont le cœur n'était pas ferme, et dont l'esprit n'était pas fidèle à Dieu. Les fils d'Éphraïm, armés de l'arc, ont tourné le dos au jour du combat. Ils n'ont pas gardé l'alliance de Dieu. Ils ont refusé de marcher selon sa loi. Ils ont oublié ses œuvres et les prodiges qu'il leur avait fait voir. Il opéra des miracles aux yeux de leur père, dans le pays d'Égypte, dans les campagnes de Tsoan. Il fendit la mer et les fit passer. Il fit dresser les eaux comme en un monceau. Il les conduisit le jour par la nuée, et toute la nuit par la lumière du feu. Il fendit les rochers dans le désert, et il les abreuva comme par des abîmes profonds. Il fit jaillir des ruisseaux d'un roc, et fit couler les eaux comme des fleuves. Mais ils continuèrent à pécher contre lui, à se rebeller contre le Très-Haut dans le désert. Ils tentèrent Dieu dans leur cœur, en demandant de la nourriture selon leurs désirs. Ils parlèrent contre Dieu. Ils dirent, « Dieu peut-il dresser une table dans le désert? Voici, il a frappé le rocher, et des eaux ont coulé, et des torrents ont débordé. Pourra-t-il aussi donner du pain, préparer de la viande à son peuple ?» L'Éternel entendit, et il fut irrité. Un feu s'alluma contre Jacob, et la colère s'éleva contre Israël, parce qu'ils ne crurent pas en Dieu, et ne se confièrent pas en son salut. Il commanda aux nuages d'en haut, et il ouvrit les portes des cieux. Il fit pleuvoir sur eux la manne pour nourriture, et il leur donna le blé du ciel. Chacun mangea le pain des anges.
Il leur envoya de la nourriture à satiété. Il fit lever le vent d'Orient dans les cieux, et il amena par sa puissance le vent du Midi. Il fit pleuvoir sur eux de la viande comme de la poussière, et des oiseaux ailés comme le sable de la mer. Il les fit tomber au milieu de leur camp, autour de leur demeure. Ils mangèrent et se rassasièrent. Il leur donna ce qu'ils désiraient. Ils n'avaient pas encore renoncé à leur convoitise, la nourriture était encore dans leur bouche, quand la colère de Dieu s'éleva contre eux. Il frappa de mort les plus vigoureux, il abattit les jeunes hommes d'Israël. Malgré cela, ils péchèrent encore, et ne crurent pas à ses prodiges. Il consuma leurs jours par la vanité, et leurs années par la frayeur. Quand il les frappait de mort, ils le cherchaient, ils revenaient et se tournaient vers Dieu. Ils se souvenaient que Dieu était leur rocher, que le Dieu Très-Haut était leur rédempteur. Mais ils le flattaient de leur bouche, et ils lui mentaient de leur langue. Leur cœur n'était pas ferme envers lui, et ils n'étaient pas fidèles à son alliance. Toutefois, lui, miséricordieux, pardonnait l'iniquité et ne les détruisait pas. Souvent il retint sa colère, et il n'éveilla pas toute sa fureur. Il se souvenait qu'il n'était que chair, un souffle qui s'en va et ne revient pas. Combien de fois se rebellèrent-ils contre lui dans le désert? Combien de fois le provoquèrent-ils dans la solitude? Il revenait sans cesse à tenter Dieu, à irriter le Saint d'Israël. Il ne se souvenait pas de sa puissance, du jour où il les délivra de l'oppresseur, des prodiges qu'il fit en Égypte et de ses miracles dans les campagnes de Tsoan. Il changea leurs fleuves en sang, et ils ne purent boire de leurs ruisseaux. Il envoya contre eux des taons qui les dévorèrent et des grenouilles qui les détruisirent. Il livra leur récolte aux sauterelles et le produit de leur travail aux locustes. Il fit périr leurs vignes par la grêle et leurs sycomores par les gelées. Il livra leur bétail à la grêle et leurs troupeaux aux flammes. Il lança contre eux son ardente colère, la fureur, l'indignation et la détresse, une troupe d'anges de malheur. Il donna libre cours à sa colère, il ne les préserva pas de la mort, il livra leur vie à la peste. Il frappa tous les premiers-nés en Égypte, les prémices de la vigueur dans les tentes de Cham. Il fit partir son peuple comme des brebis, il les conduisit comme un troupeau dans le désert. Il les dirigea en sûreté, sans qu'ils eussent rien à craindre, et la mer couvrit leurs ennemis. Il les mena vers sa sainte frontière, vers la montagne que sa droite a conquise. Il chassa devant eux des nations, il leur distribua leur héritage par le sort, et fit habiter dans leurs tentes les tribus d'Israël. Mais ils tentèrent et irritèrent le Dieu Très-Haut, et ne gardèrent pas ses témoignages. Ils se détournèrent et furent infidèles comme leur père. Ils furent semblables à un arc trompeur. Ils le provoquèrent par leurs hauts lieux, et excitèrent sa jalousie par leurs idoles. Dieu entendit, et il fut irrité. Il repoussa fortement Israël. Il abandonna la demeure de Silo, la tente où il habitait parmi les hommes. Il livra sa gloire à la captivité et sa magnificence entre les mains de l'ennemi. Il livra son peuple à l'épée, et il s'irrita contre son héritage. Le feu dévora ses jeunes hommes, et ses vierges ne furent pas célébrées. Ses sacrificateurs tombèrent par l'épée, et ses veuves ne pleurèrent pas. Le Seigneur s'éveilla comme un homme qui a dormi, comme un guerrier ranimé par le vin. Il frappa ses adversaires en arrière, il les couvrit d'un opprobre éternel. Il rejeta la tente de Joseph, et ne choisit pas la tribu d'Éphraïm, mais il choisit la tribu de Juda, la montagne de Sion qu'il aime. Il bâtit son sanctuaire comme les lieux élevés, comme la terre qu'il a fondée pour toujours. Il choisit David, son serviteur, et le prit des parcs des brebis. Il le fit venir de derrière les brebis qui allaitaient, pour paître Jacob son peuple et Israël son héritage. David les paissait avec un cœur intègre et les conduisait avec des mains habiles.